Leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Bangalore wui YouTube channel mangā hina Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda YouTube channel hili welcome sāluishitdalei. Aja ngathor hila ithum khokkha sāda makhongrumrar sālala, ithumwui wuklung ning hi Khristawuili ngarumchingdalei kaji hi nathumli hāngchiphundalei. Shimshimli apam ngateiteida pamngarok sālala, church hina technology hi shichinlaga church wui tool akha sāda Varewui paokaphā hi ngayaovā khavai ngarānmihai kasā apong hiwui vang Kasā Akhavali kachungkha ningshi. Arui ngathorwui paokaphā hi Reverend Khayaipam Khamrangna khuirāmira. Ithum saikora seihā sāki eina nganāngarumda, Varewui thangkhamei chi ngarumkasang, kala awui tui chi phap katā theishing kakhuiwui alungli nganākakhui kala sokhami atam ngasāsersa kaji hi hāngchiphundalei. Pao hi manganāranglaga hunnakha ina seihā sāke. Kharing kathara Varivara, nawui sakmatailāk kahaiya tui hi ithumli phārimihai kasā hiwui vang Proho nali ningshi. Arui atam hila Varivara nawui tui hi ithumna machukngarumda nganāngarumkida leidalei. Ithum saikorali ithumwui wuklung hi nana khalāmilu. Khanā hi mathing ngasakmida, Varivara nawui tui hi phaptāshing kakhui, kala khanā hina nawui akhon hi shāngasakmida, Proho chiwui kakhalat chi ithumwui mirin kharing hili shokngasakmi khavai Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Leikashiya ngasotnaobing, aja lockdown hili ithum Varivarana yangmida pamda leira da shitsanga. Chingri eina pammilu, kala ning mateolāklu. Social media li yanglaga eina vaozatda khalei khangachee khangacham paola kachungkha zatda lei, kha chibing chi thāda pura khuisang majisa. Ithum kachihān lungli leida khalei mina. Chieina social media hilila pao hi makhaningda kachungkha zatpapamda lei. Chieina khangachee pa chi masāphalungra, ningkashar chiya ithum leiphalungra. Ithum ringphālāk eina pamsa, laga mashoila khanao atamli ithum thāda samphangluira. Ning mateosa kaji chi hāngngai. Ajawui Bible tuipam hi ina pāshokmige. John akhum 9 tuizā 19 eina thuilaga 23 eina tangda. John kapi kasang 9 tuizā 19 eina pāphokra. Haptāwui khare thang ngazin, sākhangathabingna Jihudiwui akhavābingli khangacheewui vang khamong rarhailaga kazip pamsai. Chili Jishuna athumwui ngachaili rānganingda hānga, "Nathumli chingri hairanu." Laga awui pāngmayā eina ari chithei, sākhangathabing chi Proholi theilaga khamathānna pemhaowa. Chieina Jishuna hāngluishuida, "Nathumli chingri hairanu. Avāna ili kashirāt thāda ina nathumli kashivātna." Chiwui thili Jishuna athumli khakharorda hānga, "Manglā Kathara chi khuilu. Nathumna kachikathāwui morei pheomiakha, athumli pheomihaira, nathumna mapheomiakha, athumli mapheomithura." Hi Varivarawui kathara kala kharinga tuina. Easter wui thangwui ngazin chili, Jishuwui sākhangathabing hi kachikathā ka akhali ngacheerang eina kaziplaga pamsai. Jihudiwui kathānabingli ngacheeda kapamna athum hi. Chieina atam chitharan chili Jishuna rālaga athumwui ngachai chili rānganinglaga sokhami khani miya. Akhana nathumli chingri hairanu kaja akha. Kakhanena Manglā Kathara khaksui sangkhami, khakrormida, da Bible li sangda khaleina. Sokhami khani mida khaleina athumli. Ara chithang eina zingkum 2000 thāda mangāli rāhaolu. Ithum atam, ajakum 2020. Hili ithumla Jishuwui sākhamathā thāda ngacheerang eina achichāwui shimli ithum hi pamda khaleina. Ithumna khangachee pāva Jihudiwui kathānabingli khangachee pā maningla, kha corona kazāt hili, coronawui akha akai hili ngacheeda ithum hi pamda khaleina. Ithumwui lockdown hi Prime Minister na kahāng athishurdava May tarik 3, Sunday eina tangda vāhaora da hāngda lei. India mang maningmana kha okathui apam khangateilila lockdown hi thāda sāda khaleina. Kaikhabingva chieina henda kasei vālapai, kaikhabingva chiwui mamangli thakmeidala shokhaila leipapamra. Aja lockdown atam hitharan hili ithum thāda ning teoda pamsika, complain sāda pamsika, maningakha atam hi mathāda shichinlaga ithum phākhavai sānisikhala kaji hi ithumwui pāngli khaleina. Ithum Vareshiwui kala mikumowui thotrinchān history li yangakha, ithumwuili mirinli rākashok saikora hi ithumna semkhuipai jina, ithumna rakkhuipai jina. Mathāmeida rakkhuisi chilala ithumwui pāngli lei, chakshimeida raksi chilala ithumwui pāngli leida khaleina. Ithum Vareshiwui thotrinchānli yangsi jiakha, arui nathumna Japanese wui society li theilāk kahai, phaolāk kahai tea ceremony, chā khamangwui sharpahor hi ithum kachungkhana theida khaleina. Okathui hina katongla theida khalei sharpahorna. Chā hi kathāda semra, kathāda phungkāra, kala chā hi kathāda kapli heisangra, chāmana chi khi mong eina kapli heisangra, wuishong eina nika, yāshong eina nika, chingsho shong ngareirala, chingtun shong ngareirala, kathāda sheba kasā china kurzangra, pamzangra, hikathā hi Japanese wuili thāda manomna detail sālāk eina sāda khalei tea ceremony kaji hi okathuina phaoda khalei hi. Kathem kahaina kahāng thākha, hi Vareshibingli chakshida sāda khalei atam hitharan hili rākashokna jihaoli hi. Kaja atam chitharan chili Japan liya Vareshi kasā hi ain maningthu. Vareshi sāhaiakha dandi mipā, tukhuipā haokida Vareshibing hina aruiwui kahāngda khalei tea ceremony hi shichinlaga Prohowui phakazat hila sāi da hāngda leida. Kajipao Prohowui phakazat ithum thāda darkha theira, eina khamui sāhaiakha sorkarwui shipaibing china ngarakzak eina thei kajihaowa hiya Lord Supper na ji ji. Chieina Japanese naobing china Lord Supper chi ithumwui khangachā khamui darkha theira kasā chi masāla, kha athumwui tea ceremony chieina sāi da hāngda lei. Kha arui hāngda khalei hi, scholars kaikhanava, ai maningmaida tea ceremony hi, khare eina leiphalunghaida kajila thāda, khararchan kasāla leipapamda lei. Tea ceremony kachiwui eina haophokhala chi khipākha matheithura, kha Vareshili chot khangasak atam tharan hili Vareshina tea ceremony shichinna kaji hi, hiya khipākha mangaphatrarpaimana chi, hiya khamashungna. Kachot kachāng kharā atam tharan chili athumna tea ceremony shichinlaga Prohowui phakazat hi, kala athum khalatta fellowship kasā hi rākashokna. Da kachot kachāng kharā atam tharan hili ithumna kaphā sā kajila, sākhui kajila sāpai. Ithumna thāda ningteoda, ya, khanangda pam kajila ithum atungli thāda, leida khaleina. Arui America li leida khalei kazikpa shi hi, ashiwui laa hi ithumna kachungkha thei. Khareliya Negro spirituals da hoi, kha arui African American spirituals laa da kahāngda lei. Chānsan sāda ithum Tangkhulnaoli thāda phaolāk kahaiya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya da kasā laa hi. Hikathā laa hila athum mi raopamli pamda khalei atam tharanli lengshok kahaiya laana. Athumna hi laa sāda athumwui manglāla phasāla khangaveng chi samphanga. Raopamli pamhaowa da athumna ningteoda thāda khalei chi maleimana. Kha raopamli pamsālala athumna kaphā sākhavai, kaphā rakshokkhavai, aruiwui laa hi kachungkha, spirituals laa hi kachungkha achina phongshoka. Ishi Vareshiwui history lila, Vareshi mangā vāmeithui kaji, kala Vareshiwui mirinli pangmeithui kaji, Vareshiwui mirinli angayung zangmeithui kaji atam hi Vareshibingli Rome sorkarna chakshida kasā atam hitharan hili ishi Vareshi manglā mirin hi pangmeithui da hāngda lei. Chi atam hitharan chili Vareshiwui mi mashing hila chungmashang mamānhaowa da hāngda lei. Da Vareshi atam tharan chili chiwui mibing china, ithumli rekharek da kasā eina pamhaosa jiakha, Vareshi mi kachungkha okthuida aja hiyākha thāda maleisāmara. Kha kachot alung chila athumna ot sākhui, kaphā sākhui da aja okathuili Vareshi mi kachungkha thi rākashokda khaleina. India li jihaiakha, India li mission zatda khalei hila thāda pailāk eina apam kachida kazat maningna apam kaikhaliya mission hi chotlāk eina kazatna. Kha thāi jilala missionaries bing Catholic ranu, Protestant ranu, athumna kazat apam tharan hili school kasā lingka, laga kachot kachāng mibingli athumna khangkhui khami leihaokida, aja India li leida khalei ithum tribals kasā hi ringphāda ngavengda khalei chi, chiwui vangna. Da ithum atam hi, corona mimaowa kazat atam hi ithumna shimli pamlaga complain sāki jilala chithāda ringpaiya. La maningakha laa kashong jiakha complain masāla kaphā sākhuiki kajila sākhuipai. Ithumna aja atam hitharan hili ithum kala ichicha chukmaja ngasakngaiya apong khalei. Na dharma zatsālapai, mazatsālapai. Na ning mazingsālapai, mamazingsālapai. Maningakha na Varivarali shitkasang mi sālapai, mashitkasang mi sālapai. Ithum saikorali thāda chukmaja ngasakkhangai akha lei aja corona mimaowa atam hili. Chi khikhala jiakha, rimeithuida khani eina ina ngahānke, ithum chukmajasa. Khareli hakmeida, chuimeida chukmajasa. Kharepana khikhala jiakha, okathui hi khipāwui pāngli leida leikhala? Okathui hi khipāwui pāngli leida leikhala? Corona mimao marākazāranglakha ithum kachungkhana okathuina phaning kaphaning pava, okathui hi US, USA wui pāngli leida leida phaning jina wo. US na khaningda lei da phaning jina. Ithumna US li yangkālāka, kahaolāka, yaothui vāngailāka, kala lairik katam training kakhui sāla chili vāngailāka. Aja chila mashung papama. US li kakashung kathem kachung leihaoda, apamla khamathā kachung leihaokida ithum vāngaiya, vātheingaiya, vātamngaiya. Kha aja US hi kali leida, kathāda leida leida? Kurda pamda leida. Kurzangda pamda leida. Ramshong salui hina ot kharit phunglaga mararthura jiakha salui hi kurzanghaoda, khukthi zanghaoda, mararthukida. Aja US hi chithāda leida khaleina. Aja hapta hili ithumna theida kha US li mi thida khalei hi 9000 kāhaira da pao shāda lei. US wui raimibing, US wui khutlai khamathā chinala corona hili makhamrarmana. US wui lan khalei chinala corona hili malorarmana. US wui themsak, kashunglāk kahaiya themsak chinala corona wui kazāt akha hili makhamrarmana. Achonthang chi Germany wui newspaper akha, Frankfurter Zeitung Allgemeine da. Chili US wui mi akhali interview kasā zangda lei. Aja kazātwui maramli. Chieina mi chipa china kathāda hāngkhala jiakha, hithāda hāngngaida lei. Meifa kaji chi hilāka. Kathi kaji chi hili kahāngna da hāngda lei da chi. Aja corona rāshokda khalei chi, US li shokda khalei hi, ana hāngda, meifa kaji chi chili kahāngna. Kathi kaji chi chili kahāngna chili. Ithumna kahaolāk kahai apam chi, vāngailāk kahai apam chi, meifana da US wui nao akhana hāngda lei. Kala ithumna yanglaga mirin chi chili semkhuipai, ringkhuipai da kahaolāk eina yangda khalei apam chili, kathi chi hilāka da chili kapam mi akhana hāngda khaleina. US ithumna yangkālāk kahai apam, okathui khaningda lei da ithumna kaphaninga ram chila aja kurzangda leida khaleina. Europe la chithā papama. England li Prince Charles la kazāhaira. Prime Minister Boris Johnson, England wui Prime Minister, ala kazāhaira. Italy li mi kachungkha thisanghaira. Chithāda Europe wui ram kachungkhalila mi thikazang hi kachungkha thāda leida khaleina. Aja corona kazāt hina michang makhai maleilākla, khangam khareibinglila, ichamchamlāk kahaibinglila, kashāngbinglila, kachāmbinglila sāzada leida khaleina, Europe wui apam hili. Theithangkhameila Europe lila kachungkha leipapama, sāshap pangshap, kathembingla kachungkha leida khaleibingna, leida khaleina. Kha china makanrar jina. Europe lila ithumna yangkāya, kha corona li mayuirarmana. China, okathuili aruiya US li ngaphanrāki leida khalei China eina tangda lila corona hinala ngakhunta kahaina. China ngahānda aruina hāngda khalei china hakkhamei level li, chuilāk eina yangkakā level li ithum chukmajasei kajina chang, ramwui level li, khawui level li. Ara kakhane sāda, ithumna kateokha nemmeida yangtāsei, teokhamei level li. Na iwui level li arui ithumna kateokha chukmajasei. Na iwui mirin hi ithum kateokha chukmajasei. Aja corona kharā hina, na i hi ningkhān maleithura. Khareli i ningkhān lei, i sāshap sāpai da phaninglaga, aja na i hi ningkhān maleithura. Ayar shoksei, chilila mashokpai. Ithum paisa leisālala, otpam chuisālala, themsak sāshap kachungkha leisālala, hina corona wui eina ithumli kanmishap kaji ithumna mahāngrarthura aja. Paisanala makanmirarthura, na otpam kahak kasā sālala makanmirarthura. Atang hāngkahai thāda Prince Charles eina tangda kazāda lei, Prime Minister Boris Johnson eina tangda kazāda lei. Na shāngmeida, na ngammeida, ajawui kazāt hina nali masāzumimara kaji hi, hithā hi maleithura. Ithumwui sāshap pangshap vā kaji saikora hi aruiya suitā kahaina. Mai, atam akhali corona li yuikashapa, raikashapa, ari phāshok haora, atam akhali. Kha ari phākashok atam tharan chili, mi kachungkhava mawon sāthuisāra. Ithumwui ngasotnao kachungkhava chotda leisāra. Corona kazā kajiwui eina kachot kha, maningakha corona wui effect eina kachot kha, ithum kachungkha thāda leisāhaora. Ari samkaphang atam tharan chili. Ithum mikumowui mirin hi akhama khanao tang khi rāshokna khala chi mathei china. Ithum 2020 li corona hi kazāt hi rāshokra jiakha, ithum zingkum khani kathum mamangli arila semlaga leisāpai. Kha khipāna theida 2020 li corona hi rākazāra kaji hi matheimana. Chithāhaokida arila masempaila, Makhalei kazāt chiwui vang ari kathāda ithum semkhuida. Laga aja corona hina khanao maningmana. Rāda khalei atam hitharan hili ithumna makathei kazāt hila rāshok pamlira. Chiwui vang ithumna arui ari hi semkapai maningla ya. Atam akhali AIDS kazāt hi maleisāmana. Chiwui vang eina AIDS wui arila maleisāmana. AIDS kazāt rākahai thili ari chi kasemhaida. SARS kazāt maleisāmana. Kazāt rākahai thili ari kasemhaida. Ebola kazātla maleisāmana. Ebola kazāt rākashok atam tharan chili ari kasem chimhaida. Akhama khanao thang khi rāshokra khala kajiva ithum matheimana. Chiwui vang ari hi ithum hi, arui hi khalei maleimana. Ithum ramwui shongfali zatda, shongfa chili singom shangkhu samphangkhavai kazat ithum maningmana wo. Khamrali kazat atam tharan chili, ngahongli kazat atam tharan samkaphangkhavai wo. Kha ithumna program kasā maningla, chili vāsamphangki da kavā maningla. Ithum mikumo mirin hi leithā china. Ithumwui mangāli leida khalei hi khi rāshokni khala kaji hi makatheina. Chieina na ina atam akhali langsolāk eina i ningkhān leiya, i sāshapa kaji hi aja coronavirus, corona mimao hina ithumli chukmajungasak kajina wo, na i, na khipākhala kaji chi. Nawui mirinwui akhava chi ila, iwui mirinwui akhava chi. Nawui mirinwui akhava chi nala. Okathui hili mungda khalei hi khipāda, nala, ila, atang hāngngaira US na mungida ithum chungchusai. Kha US eina tangda aja hi mararla pamda leida lei. Okathui hi na them thangmeihaokida, theihaokida, nana sākhuipai. Or maningakha langsolāk eina ina kasemhaida na phaningda leila, i phaningda leila. Ithum hi chukkhamaja hi darkar sā china. Ithum mikumowui mirin hiya, Ukhrulwui town li kazing kharā atam tharan chili leichui kashukka rālaga, khaleilaga shimānhai. Chikathā kathāna. Ithumwui yāmguili awon kashukka rāwonlaga putāhai kasā mangmana. Ithum hili kashukka kharāna. Ithum chi chukmajung hi okathui khipāna singda lei. Na iwui mirin hi khipāna singda lei. Ina akhavala, nana akhavala kaji hi ithum teokha chukkhamaja hi darkar sai. Ithumwui social media li yangakha, aruihon atam hitharan hilila miwui photo hi manulaga kachangla eina shokda lei. Update li, Facebook kasāli yang, manula shokda lei. Athumna hāngda America wui mi kathumwui ngachaili, mi khani hiya maringphāmana chi, mi akhamangna ringphāi chi. Ishi Tangkhulwuili kathā sāni khala chang, mi tharāli ngahānkha na maringphāda lei, na ringshida lei da ngahānkha, mi kayākhana i ringphāda lei da hāngsāni kha, mi kayākhana i ringshida lei da hāngsāni khala. Ithumna thāda yaruili zatlaga manuda zathaowa, chihaokida iwui mirin iwui wuklung hi mathāna ringphāi kaji maning china wo. Naramwui longlaili tara phungzatda khalei, thing phungzatda khalei, manurim eina zatda khalei mi chipa chi awui wuklung hi mathāi kaji na hāngshapla? Shimkhurli ithum ava avā naongarā ngasopamda lei, meiphungli manulaga pamda khalei chi, ithumwui wuklungwui khamathān chi kachithei ka? Maningakha ithumwui wuklungli ngashaida khalei chi, chi furor khavai ithum matuida, manuda pamda khalei khala? Ithumwui mirinwui kakhalat khikhala kaji hi aja atam hitharan hili ithum saklāk eina chukkhamaja hi darkar kasāna. Ithum Vareshiwui shitkasang athishurdava Jishu Khristana kathili yuilaga, ringshoklaga ithumli mirin hi mi. Kakhalatpava Jishu Khristana okathuiwui akhavana kajina. Jishu Khristana mirin khami hi angayungna kajina. Okathuili kakhalat mida khalei hi Jishu Khristawui eina rāi kaji hi ithum shitkasangbinga ithumwui tuina chi. Jishuli cross li shaothathailaga awui sākhangathabing chi ningteolāk eina, khananglāk eina shimli pamsai. Kajipava athumna zingkum kathum Jishuli ngasoya, Jishuna Prohowui wungram hi okathuili khuirāra da athum ninghaklāk eina zatsālaga, a thikahai atam tharan chiliya, athumwui program saikora akhang sāthuihaowa. Chieina athum ning teolāk eina shim akhali kaziplaga thāda athum hi pamsā jina. Kha Jishu Khristana athum ngachai chili rālaga, Jishu Khristana athumli somi, chingri kahai akha, kakhaneli awui khaksui chi athumli mi. Khaksui jiakha Manglā Kathara chi athumli mi kajina. Varivarāwui khaksui kaji hi eina manglā mirin hi rāi kaji hi Genesis wui mi kasem atam tharan chilila, Genesis akhum 2 chili mi semkahai atam tharan chili Varivarāna mipāwui nātangkhar chili khaksui sang chieina mi chipā chi ringhaowa da hāngda lei. Ezekiel wui akhum 37 chilila, Ezekiel na arukuiwui tampak chili vāyanga. Chieina Varivarāwui khaksui chi arukui tung chili rā chieina arukuibing chi ringshoka da hāngda lei. Ezekiel wui arukuibing hi thāda ichamcham maina thāda arukui mang kaji maningda katheng thut kahai kaji de. Thenglala thengmeithui kaji arukui. Chili Varivarāwui khaksui chi rā chieina ringlui da hāngda lei. Thāda ithum mikumo hi thāda kachihān maleiluimana, kachi maleimana, kajina wo. Morei sālāk sāi jilala, ngazanlāk sāi jilala, Varivarāwui khaksui chi ithumwui mirinli khaksui sangmiakha ithumli ringlui ngasakshapa kajina. Aja John wui akhum 20 hilila Jishuna rālaga sākhangathabing chili awui khaksui chi ana kharormi. Chiwui thiliya sākhangathabing hina okathui apam katongali, kachungchang apamli vālaga Vareshi hi ngasāngasakhaowa. Athum paisa khaleila maningmana, officer la maningmana, kashāng khangam khaleila maningmana, kha okathui athumla ngacheingasaka. Varivarāwui khaksui kharor khami manga eina athumwui mirin chila, athumwui acham aram chila ngacheihaowa. Athum hi Jishuna khaksui makharorranglakha, ichichāwui kaphaning chi leisai, khangachee chi leisai, Peter la yamhaodala Jishu eina. Kha Varivarāna Manglā Katharawui khaksui chi athumli kharor khami kahaiwui thiliya, athumwui mirin hi ngacheithuihaowa. Jishu hina ithumwui mirinwui khaksuina kaji hi ithum theingailāka. Achonthang CNN li doctor akha, corona kakazā doctor akhali interview sāi. Doctor hiwui aming Doctor Julie John hoi. A hi America wui New Jersey li practice sāda khalei doctor akhana. I awui biography chi matheithura kha, thāda ina yangakha shanaopāwui hi India naoda leira, South India naoda leira, America li kapamda kasāng akha leida leira. Ali interview kasā chili, awui corona kazā sāhaokida, kazālaga rai chamda leisāhaokida interview kasā chili, ana kahāngna. I shimli pamda leilakha ngayāshong chi khak masuipaithui. Chieina i hi khanangna haowa. Iwui nao khani kathāra, awui nao khani zingkum 10wui azingna. Iwui nao khanili khipāna yangra, khipāna ngasopamra da i khanang haowa. Chieina ana hospital li mavāranglakha, a ringungluipai, maringungluipai kaji hi guarantee maleithukida ana nao khaniwui vang recording sālaga haimi sāi jida. Ava ina nanili leishilāk kho kaji chang, ana recording sālaga haimi sāi. Arui Doctor Julie John na kahāngpānava, corona hi rākakazā atam tharanli, a hi nganuida lei, zingkum 40 makārangra. Rākakazā atam tharanli khaksui sinai jihaolala. Da inala chi interview chi nganākahai chili khaksui hi kathāda khaksui khala chang da inala yang jina wo. Nathumnala pāng khani eina yang, anatang hi shimetlu. Laga akhur kateonao mang shongsaklaga khaksui yangra. Khaksui sinā te, kasui chipā chi pailāk hailaga kachot chi hāngpai malei jina wo. Corona kazāda khaleibing hi, aphāri sāzāda khak kasui hi chotlāk jidala. Athum hi. Ithum mikumo hila Varivarā mazangakha khaksui sida khaleina wo. thinanai chothaina. Ithumli Jishu Khristana rālaga awui khaksui chi kharormi chieina ithumwui mirin hi ngaveng ngasak china. Ithumwui mirin hi ithumli ringngasak china. Mikumo semkaphok atam tharan chili ngalei ngasāsāya, kha Varivarana khaksui chi kharormi chieina mikumo onhaowa. Ezekielwui sāruk kui chila, thengthut eina leikasā chila, Varivarawui khaksui kharor chieina mikumo asā kakā ngasāthuihaowa. Jishu Khristawui sākhangathabing chila ngacheerang eina leikasābing chila, Jishu Khristana rālaga Manglā Katharawui khaksui chi mi chieina athum chi mirin chi ngacheihaowa. Ithum thāda pinanai atam tharan hili chungmachusei. Mi khipākhana ithumna mashaikhut atam tharan hili, i khipāwui da, akhava hi khipā da okathuiwui, i okathuili khiwui eina rāda kaji hi ithum chungmachusei. Or maningakha namang pamda khalei atam tharan chili hi thuklāk eina chungmachusei. Ithumna theiki kajipawa, Jishu Khrista hina ithumwui akhavana, ithum mirinwui khaksui hi ana, okathui hi ana kasemna, ithumwui mirinwui kakhalat hi ali leiya kaji hi ithum mamalaiphalungmara. Jishu Khristawui sākhangathabingna ngacheelāk eina pamda khalei atam tharan chili Jishuna athumli phārālaga sokhami thāda, zingkum 2000 mamangli sokhami thāda, ithumwui mirinlila, ajala, aruila, akhamala khanaothangla Jishuna ithumli phārālaga somira. Awui chingri kahai chi mira, khaksuila kharormira. Ithum khanā mathingda khangkāda pamsei. Ana nathumli chingri hairanu kaji tui chi shākhui khavaiwui vang ithum khanā mathingda pamsei. Jishu Khristali samphangkhuilaga, awui khaksui chi ithum samphang khavaiwui vang, ithumwui wuklungla, ningpamla, manglāla sholaga haisei. Chitharan chili Jishu Khristana awui khaksui ithumli kharorkhami atam tharan chili, ithumwui manglāwui pangshap, mirinwui kakhalat chi ithumli rāzang rāsāra. Ithum ngaraisei. Mashoila ara rāda khaleina. Kaikhabingwui vang rāhaira. Nawui vang marāmada leiakha seihā sāda ngaraisei. Rārāsāra. Seihā sāsei. O Jishu Khrista, ithumli lumashanmilu. Thengthut eina leida khalei, ngacheerang eina khamong tākhailaga pamda khalei ithumwui ngachaili nana rānganingmilaga, chingri haoranu da nawui sokhami hi vaosangmilu. Langmeida nawui Manglā Kathara chi ithumli kharormilu. Chithāda sāda nawui leikashi, nawui pangshap hi khuiphunglaga ithum ringga. Ithumwui mirinwui akhava khipā da ithum theikhuiga. Ithumwui mirinwui kakhalat khida kaji hi ithum theichaokhuiga. Kala Jishuli ngavapda nganaida ringda khaleiya Tangkhulnao ngasāngasakmilu da poda khaleina. Avāvawui leikashi, Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayurkhami, kala khaksui kharorkhami chi nathum saikorawui tungli leichingranu. Amen.